Lúnasa, tá an obair gliaidínta tá gachrad ag fás. Agus tá anam agus tá spríd na bláhanna agus an dam nádúra tá sé anna áirt. Agus sé an chasa isteach sa fór. Agus ag nám Lúnasa níos tá míid gon an bhór a bhú an chasan san nán agus sulla chos níon an obair sin. As tá lán obair le dhéanamh, tugann sé cúpla lá dúinn ceiliúradh. Seo am sos, seo am just bheith an saolsa. Seo am cuinig á sínseo ach bheith bheo inar corpéin agus ceiliúradh dhéanamh ar sin. Léon daoine dorí an Daingin orm. Bhí san óg, bhí ceangal agam leis na blána, bhí ceangal agam leis an dam nádúra, le na crín, agus socha tá sé fíorrá ó bhí anna óg bhí sa caintlo agus tá cumarsáide againn le chéile. Tar éis scoil chus go dtíon gláiste agus dhéanamh scaladóireacht. Agus an son bhí ionad gádaín agam a bheith os gon 5 bliain sa Daingin. An son chus ar neis sa gláiste is dhéanamh herbalism agus sacred plant spirit medicine. Agus é sin go dhéanamh inis agus ó bríam mar trí. Agus úsáidem na plandaí, nuair a háach timpeall an Gardaín, tá na bláhanna tá siad a gléach orm an tam go léir agus tá siad cosú le cháirde. So gach am don bblion tá cáirde difriúil ag teacht agus amacht. Déanam uachta do cricin, úsáidem calendula, chamomile, nóníní, nantóg, fennim ón airge. Creidimid draíocht an dam nádúra. Agus má bríonn tú leis an draíocht sin is féidir le thuirtaisteach i dhéal héin. Ó bríam le rothan bliain, so tá na gá Greenstad againn, tá na gá Cnólacht againn, tá bealtaine agus saoin agus Lúnasa agus lá le bríide. Péród atá ag tarlúnt sa dam nádúra tá sé halúnta stigin sa freisin. Chach sé seachtain tá féile nua, agus an son 2 uair sa bhí tá an Ghaelach lán, tá an Ghaelach dorcha agus an ceann nua. So an rud a dhéanam ná bhalim le cháirde, bín ceiliúradh againn, bín searmas againn. Sé sinna am is féidir linn ar thuaile a húna agus chuir míad ceist cad é mhór a bhfuil me baint amach dom héin ag an am seo do mo héal. Gach lá tá míad cóg nóthach, tá míad ag réith an seos an siúd agus ní lis gan cén áit bhfuil míad amacht. Agus tugann na ceiliúradh seo, tugann siad tam dúinn, tugann siad spás dúinn, inar grí inar anam stad agus cuiineh go bé grá an tain rud sa dam a háchtach. Agus is féidir linn dolastíigh agus cuiineh dul siar agus ar sinseir a chliúradh agus ceangal a dhéanamh leo. Nu há tú timpeall ar an tinneach námh, tá an cóchtám ag an pointe sin agus an foiinnimh sin rud a scuile sa tine. Agus son nó há tú trééis sin na scuile tá pointe eile. Agus sé sin an pointe is féidir le spruch dearfach a dhéanamh le tain. Chach sé seachtain. Taga míad go dtí an pointe sin timpeall an tinneach námh arís agus is féidir athbhreithne go dhéanamh ar an uair dearnach. An tain ceangal atá idir gach rud sa dam. Le na sléite, leis an bharge, le na crín, lumsa, le na daoine eile sa dam, ná an grá. Jan. Brish. Linn.